Na'chin, wa'chin, ch'ona, ch'owa, ma sa sa' eech'ool, jun sahil ch'oolejil cho'q eere. B'antiox eere nakek'e eech'ool rilb'al li qak'anjel chiru li honal anajwan. Ok qe xwotzb'al jun li ch'ina seeraq'. Junelik xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' naxkawresi li k'anjel re twulaq rik'ineb' laj k'utunel, rik'ineb' li tzolom, re ajwi' te'roksi li junkab'al. Ok qe xwotzb'al b'ayaq eerik'in junaq li ch'ina seeraq'. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li k'anjel a'in, li k'ook'ob' ut li k'uch. Toj sa' ru'uj jun toon xnimal ru che', jun li k'ook'ob' yook chaq chi xuxb'ak, jo' junelik naxb'aanu. Ile'k xb'aan jun li k'uch, numtajenaq xtz'okajik, ut sa' junpaat kixkut chaq rib' sa' xb'een re xchapb'al. Sa' reek'ankil xkamik li ch'ina k'ook'ob', kixtz'aama chiru li k'uch naq tkoq'e'q ut kixye ajwi' re, At k'uch, chan re, ka'ajwi' laa'in moko tz'aqal ta tatinnujtasi, chan re, wi tz'aqal yaal naq numtajenaq laatz'okajik, aajel ru naq taasik'eb' li ninqeb' chiwu, chan re. Kichaq'ok li k'uch ut kixye re, Jwal ra rab'inkil naq tin'ab'inq chawu, chan re, ut tatinko'q, xb'aan naq toj sik'e'k traj chaq li maji' wilom ru, chan re. Xna'leb'il li ch'ina seeraq' a'in, Maajun wa tqatz'eqtaana li k'a'aq re ru ak wank qe, xb'aan naq xrahinkil ru li maji' qilom. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. Xqawotz b'i' eerik'in li ch'ina seeraq', li k'ook'ob' ut li k'uch. A'in b'i' jun xk'eeb'al xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li ch'ina k'anjel. Choonume'q wan toj sa' jun kutan chik. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maare re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.